ban lai ang ding. Ngai. Lai lungpui cunga suar zo ko ka suar le tawh mang. Aw. A tunga om suak zo pian tai kia tun kang nawn mel lopi. A tunga om suak tai tun. Kuang pha tai. Khua phaina inn khawng va, inn tung khawng a kah toto khawng om ven maw. Ina new gen ni thuthak maw. Tua maina hiah tui va en phei pak dih ni, bangtan hiam ah. Lungmuang takin i om ma ina. Upa pawl na na tam khengkhang se le. Aw. Kiam peuh mai maw taw. Wa zana khan lai-a ma vaimim nawl ciangciang a luang hi mawk ina. Hih taka saphuk lai ban na ciang, hih ciangciang va tum hi mai in maw. Aw, hih kawi ciang maw. Aw, khang tak e. Hih ciang zong a lauhuai lua hi nawn kei a, hiang numei naupang a dia pen kan pen lem nai lo cih ding hi mai e. Tua khat ci ni e. Sung teng pen online kitu thei lo lai lah bei zel maw. Ahih cianga video zong kiten thei keng ina. Guahtui tam lua ina mun tuamtuam ah tui khang bek tham lo ina. Mizo gam sung bang hi leh mencim maw. Mencim ci mai veng ina. I pau a kibang kim nam maw. Lei kicim cihna hi e. Tua dan khong om ahih manin tua video en suk dih ni leh. Galkap, galdote luangkham a, gal a do ngiatngiatte, i haksatna dan ding khawng mate, tampi tak om in cin hite a video tomno khat en suk khawm dih ni maw hi. Na khe khai maw. Tua na khe. Na khe. Tua dan lian. Thu suk vak cia. Mizo gam lama inn kicimte maw, inn kicim tuate en dih ni ei. Khauh pai mahmah ei. Awng ziahziah hi mai amau zong maw. Ina, Mizo gam bel mual tung gam hi maw, zang gam hi lo mawk ina. Deihtak kiling gawp ina, zin khong ling gawp in, sing gawp vanglak le pen Manli a dan khong bang hi le bel a zan zihziah ding mai ve maw, sanggamte omna. Tua hi ina tua dan lo zong guahtui ni thum ni li zu peuh leh inn kicim mah bang mah na om zel ina tua video en suk dih ni leh. Ka tuar tuar ni khi. Khi, khi, khi. Khi mi in var cin a khi. A ban khi maw. Cu, cu, cu le. Khi le, khi le, khi le. Le tla tuar tuar tawh mi. Cu le. Cu. Ri tuar tuar mi. Nga tia khi pa khi ngam i di maw. Khi a cung in te khi, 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 khi. Khi tuar mai. Khi, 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 khi. Hai, khi na sa mai. Kut pau khur thei lo, mi thlalak kun. Khi, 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 khi. Ra thar tok. Cim kim ta oi, khak khun sak tuk. Tu-in ah FB ah ka muh om in ah a takpi ahi diam bel thei keng in ah tua khat en suk ni in ah bang thu hi ding hiam cih leh KIA te, Kachin te, i sanggam Kachin te i omna lama galkap sakhan a laksate uh maw? Tua a laksate uh pen galkap i cih Min Aung Hlaing lamte in ah tu-in ah lakkik in ah khua sungah kinawn ziahziah uh hi. Ci uh ahih manin ah ahi mah diam, a galkap dan en suk ni maw, video in ah en suk dih ni leh. Awle, tua i video ette, i news ette pen FB khawng pan i lak sawn hi in ah, a man diam man kei diam bel tel lian kha ngei. A zaw deuh in ah tuni tawh kisai pen news tampi tak update man kei ngei. In ah nitak lam khawng ciang lai ngawm pan ahih ciang maw. In ah tua ciang ci ni in ah den khawng ciang in ah video ka react man kik leh hong react ni ngei. In ah hih dan in ah tate khawng tawh, naupangte khawng tawh kiom ngeingai ciang maw, ahi dan khawng a zong video bawl pen hong lem ngeingai lo mate. Tua ciang a tua tan nong etsak uh zong pen lungdam mahmah hi cih khat tuang gen nuam ing ei. Tua i video ten sunsunte hoih na sak dan uh ahi zongin, hoih na sak loh dan uh ahi zongin ah comment ah hong gelh vua le maw. Bye bye ci nei leh. Bye bye.